Kublai pribaro kene ke video komta ngan pentip sepi ya ki scholarship na kamta ki kena ki bapule ya ka kelas 9 bat kelas 10 bat kumju ru ya ki post matric kelas 11 kelas 12 hadu post graduate te hakene ka singi kamta yo lese badon na pedang jungpi ki pemertip ya kene ka scholarship namar ba man usnem kene ka scholarship kami te sampai je kene ka video hadu panakut kanang bapen sutu hak bedai bat kene ka scholarship kijing kam ban apply ya kene ka scholarship tementang ini page no ya ka advertisement balapun mi ka Government of Meghalaya Directorate of Higher and Technical Education fresh and renewal application for umbrella scheme of scholarship of Ministry of Tribal Affairs GOI for children student are invited from students who are permanent of Meghalaya studying within and outside the state for the year 2024-25. Kamud ba yaki badang tamai bat yaki ba renew. How news name arjar arpusau arjapsan. Teladap ladaban apply teng yaka scholarship haus name baladep. Tesu renew da uju ID hakapor ba pil apply men haus name baladep. Ndre lada pidang de kiba tamai men haus name pihaban register tamai. Teswa ba pin apply yaka scholarship. Pidai bandan ya wadhar number. Bapila dep banling bat kabang akau number bat kumju ya phone number balada piklam link ya wadhar number hakabang akau kamut pinam yo ya ka scholarship begitu kibaklam link ya wadhar salikno banling ya wadhar bat kabang akau kejongpi hakinakno kibang ya ka scholarship kadai mentaus nem arjar pusau arjapusan pre matric scholarship for student tried in class 9 and class 10 hakono kono ka school ane institute bat ke income certificate jongki kimi kikpa kam dai bantam ya ka arlak san pawajar sajurong piha ban apply online na kamta ki khana kelas 10 bat kelas 9 tenda piladep ban apply piha ban print ya katu ba piladep ban apply bat piha ban ra ki school ane ki college kenang bakin verify bat hapo school lane college ken IAP ke bona fide certificate beri ban pendap ki jingan kam bat kumju Piriban pasan haki headmaster lane principal jong ka college lane institute. Tenda peladep lord baro ki yaki jing dan kam te pihaban lej biang haki cyber ba pi apply kanang ba ken upload yaki dokumen ki jong pi kom ka marksheet ST certificate Aadhaar card number phone income certificate bat kabang akau bat kibe ki dokumen nang taro ya ka post matric scholarship kiba pule ya ka kelas 11 hadu post graduate bat ka income certificate ba kam day bantam ya ka arlak sanpo hajar applicant are to apply online in the national scholarship portal NSP 2.0 website kadai https://scholarship.gov.in Diki kena kiba apply pihaban penbiang ya ki dokumen kum ka marksheet haka kelas baladep yang tak ST certificate income certificate bat kabang account number bat kiwi kijing kam teka income certificate bat pihaban lej apply shwa namar ka income certificate jongkik mikik pa pihaban somilang haka por ba pi apply teka tarik ban register nakamta ki badang temai lane ki renew kelas dang nado ka arpu tarik agos bat ka last date hado live boy tarik Oktober arajar arsau bat ka last date ban verification yaki application daki institute lane school kandai hadu ka live boy tarik November arajar arsau tiatang kini kecing puntip bat lada pidang dei kibat tamai akan ke channel ke jonga sembah subscribe bat press to bell icon kenang babinam do yaki kubor kibat tamai akan ke channel dengin sekund 4 keblai sibon